Yo, Edgar Tapia Lara, profesor adscrito a la Facultad de Contaduría Pública, con ID 100-523-348, solicito a la Comisión de Auscultación entreviste a la maestra Laura Gatica Barrientos para que participe en el proceso a la candidatura de la elección de la directora por el periodo abril 2022 a julio 2024, ya que la maestra ha demostrado su profesionalismo, compromiso y liderazgo. Gracias.